ne mogu ti reći kako mi je drago da si me nagovorila. Ne znam kad mi je bilo ovako dobro. Biće tebi uvijek dobro, samo slušaj ti mene. Iđemo na kraj svita nas dvi. Aj, ne mogli mi to češće. Mežemo mi što hoćemo, čovče. Od kad si s ovim svojim novim. Ikon. A nekako si mi dobre volje. Uša, ikan mi je naš tamo. Ne možem ti... Ma ti ću ti pričati. Čovče, da je dobro. Nu, šta nas spasu, nu, stoko si tog zuba, šta je, ima se, mora se, hvala dragom Bogu. Neka pasu. Vidi nas, dvi dame iz Goračića, čoče, Split nam je pod noga. Ma vidi kako si lipa, samo neka pasu. I to mi ništa ne vali, znaš. I to mi ne vali neve, nije. A diš me još voda tam. Ajde, samo ti gunaj. Gunaj, ma tu neki semafori, moram polako. Ajde, malo meti da... Ajde. Gori gorovina, gori dušo naša ladovina. Ajme! Gori dušo naša ladovina. Iđe!